Hello guys, aji bi ami gahori khun sabji recipe ekta banai kena dikhabole mon ase. To etu keneka banabole to etu nijor nijor bosti nahe hisab ekta ekta etu bana la bi thake. Ami khan ghar bosti khan para keneka etu khun sabji banai, etu apni khan ke bi ami ekbar banai kena dikhai sabo mon ase. To ki ki halibo hoile to etu gahori mangso, til aro mangso aro kolija na etu khan milai dise aro etu khun to ase aro etu bastenga soka aro chili powder, soka mircha mehen aro mijinga kuti, namok aro etu chawal etu olop minute bijai kena rakhibo, etu piche mehen kuri kena etu khan logo milai dibo. To ami first etu bijai kena rakhibo. Oh, pani olop halibo. Etu ekbar yate bijai rakhi thakibo. Aro aki mangso to pakabole shuru kuribo. To moi etu khun sabji banabole to etu dekchi para banabo, Mizo dekchi. To aji bi yate pakabole mon ase moi. Yate pakabo dekchi aro jui te paka. Bishi mitha bhal olai ami hisab te. To yate para mangso aki tai ekla pakai dibo de. So, enaka kore. Eni nimok bi hali dibo moi. Jo, enaka kore. Ekbar pakai dibo jui te. Oh. Ai. Ai. Gorom ase to. Enaka kore. Tai ekla to ekbar pakai dibo. Meow. Meow. Ekbar khulibo. Ekbar toh enaka hilai thaki kena, ei ki ki toh hali bole ase de, tai nijor ekla pakai rakhi thakibo. Ekbar aro bon kuribo. Aro chawal toh pani jai dibole etu la basket te olai kena jabo dibo. Etu basket te olai le toh ase. Ekbar ena jabole dibo pani toh. Enaka olop time minute rakhi kena he khundibo de. Aro ekbar Etu asol toh sun olaile ekbar sukai dibole thaka ase de, hoile bi sun ola nai, direct mehen kuri dibo. Hoise de, olai dibo. Etia toh hoise, pani hali dibo, mircha aro pani hali dibo de. Etia bhal para hoise. Pani toh aro olop hali dibo. Eman ni halibo pani toh, aro etu opor te mircha suka mehen toh hali dibo. Eman ni kuribo. Etia ekbar hilai dibo. Wow. Bhal olabole ase de. Ekbar bon kuri kena pakai dibo. Etia michinga kuti fry kuribo. Gorom kuri dibo he. Mehen kuri kena halibole. Ai, gorom ase toh. Etia mas tenga soka toh banai dibo. Etu olop thanda kuri dibo. Chinga koti toh mihin kuri dibo. Etia hoise. Olai dibo. Machine para nohoi kena rough ekta hat para ena kuri halibo de. Ekdam mitha olabo, tasty. Hoise, enaka kuri kena sabji ta hali dibo. Etia mangso toh norom hoise, etu bas tenga soka toh hali dibo. Aro ekbar hilai dibo. Aro ekbar bon kuri kena pakabo. Chawal mihin aro khon toh milai dibole, hat para milai le toh kunuba toh kheng lagibo bi pare. Etu karne moi maika lagaise. Maika toh hand glove toh moi khotom hoise, toh etu la maika he use kuribo. Khon toh kala nathake toh, lal hi thake. Camera te toh olop kala nishina bi dikhi ase. Hoile bi etu lal ase de, kunba para toh etu ki ase koina kheng bi lagibo pare. Etu eku kheng lagibole nai de yate. Ekdum fresh fresh, bhal bhal he sob manu bi khai. Toh ami bana bi ekdum taste olabo. Toh kheng nalage kena sabi de. Toh etia etu milai dibole hali ase. Khon toh pani pani bishi toh thaka nai, olop kuti kuti na he. Etia toh etu chawal mihin aro tai la khon toh hali dibo. Etia hali ase de. Etia toh enakai milai thakibo de ekbar. Kile mane chawal hali dise. Niche wala cholai dibo toh. Aro taste toh bia hobo. Khabo nwaribo. Etu karne ekbar enaka milai thakibo. Aro khon bi napakibo toh. Etu karne pani kom hoa para moi olop dhali dise. Aro etia chilli powder olop hali dibo. Aro etu michinga kuti last te etia milai thaki kena khon aro chawal mihin toh paki di kena ekbar milai thakibo. Camera bhal nohoa karne sabji toh bishi bhal toh nadikhe, but believe me, bishi bhal ase de asol te toh, real te toh. Sabole bi bhal, khabole bi enaka mitha, tasty, ekdam taklok ase kuri kena de. Wow. Wow. Ei. Ekdam bhal de. Sabi. Ami apni khan ke khai kena dikhai sabole mon thakisile o, olop na. Ekdam keneka mitha ase, etu dikhabole mon hoile bi, mok te ulcer na, boga boga khao ase na, etu olai kena ase. Ekdam toh bishi toh khabo napare. Etia nohoile etu nathakile ekdam khai kena apni khan ke bi dikhai dibole thakisile. Etia toh upai nai. Hoile bi olop toh khai kena dikhai sabo. Bishi toh napare. Moi olop olai kena apni khan ke khai dikhai sabo. Wow, wow, wow. Bhal hobo de. Hoile bi gorom ase o. Kolija ekta olabo parise de. Gorom ase. Pura gorom de. Thandai nohoi. Hoilebi ene olop try kuri sabo. No. Khabo pore gorom. Khabo le bishi bhal. Bishi bhal na. Etu sabji, corn recipe toh na. Hoile ami la muk toh khao ase toh. Aro etu bi gorom eneka. Aro ekbar khai sabo toh. Bishi bhal ase de. Chinta kuri kena aste aste khabo de. Bisna bi olai ase aro chuli ase. Khabo de. Etu karne aji toh mitha hoile bi ha, imane khai kena dikhabo. Aya, bacha toh sabi, khao na thaka khan toh na mok te ekdam bhal para khabo de. Ulcer na thaka khan toh, wow. Ami ke apni khan bishi morom lagi ase. Kile mane moi video khan sai, viewer, subscriber khan ena sa time te etu dikhi ase. To apni khan ke ekdam khushi ase de, subscriber aro viewers khan eneka ekdam support kora dikhi ase, aro comments te bi ekdam bhal para. Aya, ami ke bi eneka comments dibole ase na ki koina. Ketiaba toh moi comments pori kena ja time te na he, bacha para bi moi ke English toh translate kori de. Moi toh sob toh hoile kobo napare, poribo olop pare, parile bi ekdam eman tak uthi kena na, gola tak ketiaba toh, aya, ami ke bi eman kobole eneka bhabna kori kena stuck hoi jai na he, gola tak uthi kena, aya, kandibo nishina bi ekdam eneka mon aro dimag bhabi kena na. To apni khan ke ekdam thank you de, ami ke eneka comments bhal bhal dia toh. Aro ami ke ki biya ase, ki bhal ase, ekdam frank para he, frankly para ami ke comments ta hoile bi di dibi. Kile mane ami bi biya hoile toh etu change kori dibo na. Etu ami request ase. To aji karne toh sob ke thank you. Bye.